tere päevast, head matemaatikasõbrad! Mina olen Allar Veelma ja võtan oma ülesandeks teile täna siis selgitada seda, kuidas oleks võinud lahendada 2014. aasta matemaatika eksami laia kursuse teise osa kolmandat ülesannet. Tegemist on näete protsent ülesandega, kaheosaline ülesanne, aga midagi väga hullu ja keerulist siin ei ole, lihtsalt protsendi mõistet peab teadma ja peab natukene oskama ka lugeda. Alustame siis algusest, nii nagu meil kompeks ikka on. Paneme siis korralikult kirjat, olgu see tõlgi palk näiteks siis x eurot ja toimetaja palk y eurot. Me ju algul ei tea, kui palju need on. Ja nüüd, kui palka tõsetakse, pange video nii korraks võib-olla pausi peale, saate natukene siin siis vaadata pikemalt. Kui me nüüd tõlgi palka tõstame, siis tõlgi palk on 1,3x eurot ja toimetaja palk 1,2y eurot. Ehk korrutame 1,3-ga 1,2-ga. Kui aga, vaat seal oli see ülesandes ju, et kui aga tõlgi palka tõsetakse 20% ja toimetajal 30%, siis on midagi muud. Vaadake, me saame kaks võrrandit. Kaks lineaarvõrrandit. Et see koht on nüüd kõige olulisem hetkel praegu teil üle vaadata, et te saaksite aru, mis siin toimus. Et kindlasti tasuks vaadata ja panna video korraks kas või pausi peale. Nii, ja nüüd kindlasti paus. Lahendage see võrrandisüsteem, mis siin tekis, ise seisvalt ära. Ärge hakkake kohe lahendust vaatama. Nüüd, kui see paus on läbi, no ma loodan, tegite pausi, mõni muidugi ei teinud, aga ise teab. Nüüd siis teel lahendan niiviis, et korrutan esimese võrrandi mõlemad pooled 1,2-ga, teisel 1,3-ga. Saan x ette täpselt ühe ja sama arvu ja lahutan siis pärast seda ülemise võrrandi vastavates pooltes siis alumise võrrandi pooled. Nii et, no näete, siin on veel äras ka näidatud, nüüd et tõesti iga arvu me korrutame 1,2 ja 1,3-ga siis vastavalt. Ja loomulikult ma ei hakkanud korrutama mitte miinus 1,3-ga, et sinna miinust saada. Alumisest võrrandist lahutan ülemise. Teen sellise jõhkra käigu siin. Alles jääb 0,25 y, ta on 175, siit saan y kätte 700. Mida see y tähendas? Peab vaatama nüüd, eks ole ju. Y tähendas siis meie ülesandes toimetaja palka, nii et Y on siis 700, ehk siis toimetaja palk 700 eurot. Noh, ega teda palju pole, aga elab ära. Asendame selle 700 nüüd ükskõik millisesse võrrandisse. Vahet ei ole, arvutamine on igal juhul siin suhteliselt lihtne. Ja me saame, et X on 1200. Nii, kontroll tuleb alati teha selliste ülesande puhul teksti järgi, mitte võrrandi järgi, sest võrrand, no, annab jumal, siis teeme korralikult ja kui tuleb mingisugune vale mõte, siis läheb kõik sassi. Nii et, näete, tekst on siin olemas teil. Me saime, et tõlgipalk on 1200 eurot ja toimetajapalk 700 eurot, kontrollime ära need tingimuste järgi, mis siin üles on santud on. Jah, ja mõlemad kontrolli osad meil klapivad järelikult. Me oleme õigesti arvutanud. Nii et see osa ülesandes on meil tehtud. Kõikide töötajate palkade summa on 4000 eurot. Ja nüüd hakkame seda teist osa siis lahendama, et vaatame, mis siin saab. Juhataja palk on 2100 eurot. No see on eriline vereime ja seal muidugi maksab siis toimetajale 700 eurot ja ise võtab 2100. No täitsa normaalne. Normaalne vend selline, jah. Nii, ja tema palk moodustab siis, näete, tõlgi palgast, tõlg sai ju 1200, 175%. Jagame siis juhataja palga, tõlgi palgaga korrutame 100%-ga ja ongi meil vastus käes. Vaat selline see ülesanne oli. Ja olemegi oma lahendamise lõpetanud, soovin teile siis kõike head ja kohtume juba järgmistes tundides.